backyard with my hubby. See? Yun. Oh guys, ayan na guys. Among gilimpyo ang backyard. Nadagan pa limpyon oy. Wala pa ako sa kalahati. Meron pa dito sa dulo. Yung iba sinunog na niya. Guys, kalahati pa lang yung clear na malinis. Meron pa kalahati guys. Yung iba sinusunog na niya. Init, grabe. And guys, natapos din. Pero wala pa natapos full. Kasi yung pa, pa-plastic ko pa. Diba? Konti na lang. Pahingasa ko. Hi guys, almost done to clean. Diba? See, my husband. She fixed the wire in lights. And rest muna tayo mga intay. Almost done to clean the backyard.